win yebɣan ad ibudd tawacult-is, ad iqader imeddukal-is. Anṣuf yis-wen ɣer restaurant Aminal i d-yezgan deg Boulevard Stiti deg Tizi Wezzu. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Lejdud mi d-gren asurif, ur ten-yerẓi lḥif, f tsuta kksen aɣilif, ass-a d nnuba n wiyaḍ. Ass-agi nemlal-d i wakken ad d-nsekfel deg ugerruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim deg ugraw n lḥerma i wakken ad d-nerr tajmilt i Mass Buɛlam Buqasem, i mi ara nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-am, azul akk i wigad i ɣ-d-yettwalin si yal tama. Ça me fait énormément plaisir mi txemmem fell-i. Voilà, c'est un encouragement di nekkini akken qqaren. Donc, ssarameɣ ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Ncallah ad nili xfifit ɣef wigad i la ɣ-d-yettwalin si yal tama. Tanemmirt. Acennay-nneɣ wis sin d Mass Rabeḥ Amekla, i mi ara iniɣ tanemmirt fell-ak imi d-tejbiḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma, annect-agi bla lemzeyya. Lukan ad nxemmem ad naf belli d lwajeb, xaṭer acu teswiɛt akken i d-neggra akka tura. Presque s lferḥ neɣ s lqerḥ i la ttemlalen leḥbab. Win ferḥ tenwiḍ ad tafeḍ ulac yesɛa akk lweqt. D tidet, d tidet, ḥemdullah, d tamlilt teswiɛt. Oh, ça fait plaisir, ass-agi, aṭas-agi, c'est mon voisin, en tout cas, ad d-iniɣ lǧar, puisque ttmaleɣ ɣer win dagi, ça grâce à l'association Ḥbas. Ça fait plaisir ad d-naf Monsieur Lhachmi, ncallah tumussni n lxir, akked Rabeḥ Mebarki. Dɣa nfares tagnit akk yid-sen, ncallah, d ayen ad d-yawin lxir, ncallah. Anṣuf yes-wen. Ad nuɣal ar Mass Lhacmi Tuzan, élu di la PCA Tizi Uzzu, président de l'association Amusnaw, d amjahed ameqqran ɣef tmaziɣt, ahat agad ad t-id-iwalin, ahat zemreɣ ad d-iniɣ 90% ssnen-t i merra, ad s-iniɣ anṣuf yes-k, tanemmirt Lhacmi imi telliḍ gar-aneɣ. Tanemmirt i tiddukla Taflest i d-yessuddsen tadwilt-agi, ladɣa imi d-ɛerḍen Dda Buɛlam Buqasem. Tanemmirt. S lferḥ. C'est un plaisir, meḥsub ad nili akk akken di tedwilt-agi, inaẓuren. S rrezg d ameqqran. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ad nuɣal ar Mass Rabeḥ Mebarki, i mi ara iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, anṣuf yes-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kunwi leɛraḍa-agi-nni. Ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ad sen-iniɣ tanemmirt-ik i Dda Buɛlam. Ass-agi ad k-nerr tajmilt s lferḥ d ameqqran. Allah yesselmek a gma Rabeḥ, ça fait plaisir. Tanemmirt i ugraw-agi i d-yefkan di lweqt-nwen. Tanemmirt a Dda Buɛlam imi tqebleḍ telliḍ gar-aneɣ di tejmilt-inek. Tanemmirt akk i yimeddukal. Imi yal ilem itbeɛ-it leččur, taɛwint-nneɣ tettcercur, deg unaẓur ɣer unaẓur. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt ar tikkelt nniḍen di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-id-ǧǧeɣ s tezlit-agi ara d-iɣenni ugraw-agi lḥerma. Attan di lxaṭer-nwen irkelli, ilaq ad tɣennim akk yid-i, ha? Mačči d aɣbel. Voilà.